guys! Welcome sa panibagong vlog ni Papa Boogie kasama si Direk Jelly. At ngayon, magpapakain tayo ng 64 katao ng unlimited buffet from Mami Kay and Koyang Aris, ang ating mga sponsor from Ireland, Sarap Noypi, Dublin Delivery. At paalis na kami papuntang Pampanga. Kaya magkita-kita tayo, mga kabugis! Bye-bye! Nandila pa. Ay, sige lang po. Ah, tara na. Mami, Direk. Tayo. Ay. Ala, suno pala rin, teka, ako na palo. Yeah. Suno pala, hello po. Tao. Ikay ko pa mu rin, guys. Dati alam mo. Hindi, Direk. Nandilap, nandi ko pa. Nandin ke pa alas 5 kaya, eh. Ninung pinakamumunan dili? Ah, ikayu ing pinakamu. Ninung mumunan diling lino? O, iya talaga. Ah, o, sige. Ate Tess, ninung minunan diling lino? Sir Rod. O, atin yang 200 kasi ito, eh. Ita mu mumuna, anang Koyang Aris. So, alam niyo po, adwa ku po tasal ng camera, makobra ku pa, ne, pata na ku mangan. Makobra ku pa. Ora, di Kuya Roots, di Ate Len, Angel, ay, hindi na kasi, Daniela, Daniela. Diba, Daniela? Uy, pumila na kayo, Maricar. Yan ni Maricar, Popoy. Jilin, Jilin. Maricar, Popoy, Jilin. Ay, pangalan ko na pala personal, mga karine. Uy, tapa! Uy, ana po, i Miss Secret, Missus Secret. Ay, Missus, sabi ke tuloy. Ay, nasabi ke tuloy, Missus Secret. Nagkamali ko. O, pa yung girlfriend na. Paamuy-amuy mu yan. O, 18 la manalbe, tsu kung kasi keni, eh. Ayan, ito yung mamangon. Ay, ito po. Mami! Ato na. Ayan. Sanay ka na mag-isa. Wala ko signal keni, ah. Nung mantun kang mangalagu, mamasyal ka keng Pampanga. Dakal la rin deng mangasanting, siguradung e ka mabitin. Kapampangan, pasno kanyaman kaluguran. Keng pormahan, siguradung e la pailakwan. Diang menutang la mu. Nung mantun kang manyaman ing lutung Kapampangan, ausan da keng mayabang, anggyang manutang kemu para kareng bisita mi. Kabalen, tara na keti Pampanga, mamasyal buung pamilya. Tara na, tara na keti Pampanga, at tumera kata. Tara na. mantun kang probinsyang masaya, mamasyal ka keng Pampanga. Dakal la reng taung maganaka, lalu na keti Pampanga. Kapampangan yang amanung kekatamung sisuan. Pangaku tamu ngan, salitang e ta kalingwan. Angga na king kapilan. Nung mantun kang manyaman, ing lutung Kapampangan, ausan da keng mayabang, agyang manutang kemu para kareng bisita mi. Kabalen, tara na keti Pampanga, mamasyal buung pamilya. Tara na, tara na keti Pampanga, at tumerak kata. Tara na. Tara na keti Pampanga, mamasyal buung pamilya. Tara na, tara na keti Pampanga, at tumerak kata. Tara na keti Pampanga, mamasyal buung pamilya. Tara na. Malambat na rin, e ku miyuli king lugar a katmu yang alaala. Malungkut lalu, pamilyang amimiss. Pilang bunduk man ing laut, ditak na mung tiis. Kabalen, tara na, muli ta na king lugar na ning Pampanga. Pakamalan, tara na, kabalen. Ing alaala, kayabing pamilya, masayang barkada, itang tune pamakyabe. Agus ning ilug, asul kule ning banua, istung aganaka mung muli, tumuling luha king mata. Kabalen, tara na, muli ta na king lugar na ning Pampanga. Pakamalan, tara na, kabalen. Kakung daramdaman, istung Dominggung aba, ing radyu nang ingkung magkanta ning Kapampangan. Kanyaman keng pakiramdam itang dating simpling bie, asna kasaya ing bie, itang simpling bie. Kabalen, tara na, muli ta na king lugar na ning Pampanga. Pakamalan, tara na, kabalen, kabalen, tara na, muli ta na king lugar na ning Pampanga. Pakamalan, tara na, kabalen, tara na, kabalen, tara na, kabalen. Nung mantun kang mangalagu, mamasyal ka keng Pampanga. Dakal la rin ding mangasanting, siguradung e ka mabitin. Kapampangan, asno kanyamang kaluguran. Keng pormahan, siguradung e la pailakwan. Diang menutang la mu. Nung mantun kang manyaman ing lutung Kapampangan, ausan da keng mayabang, anggiyang manutang kemu para kareng bisita mi. Kabalen, tara na keti Pampanga, mamasyal buung pamilya. Tara na, tara na keti Pampanga, at tumera kata. Tara na. Nung mantun kang probinsyang masaya, mamasyal ka keng Pampanga. Dakal la reng taung maganaka, lalu na keti Pampanga. Kapampangan, yang amanung kekatamung siswan. Pangaku tamu ngan, salitang e ta kalingwan. Anggang ating kapilan. Nung mantun kang manyaman ing lutung Kapampangan, ausan da keng mayabang, anggiyang manutang kemu para kareng bisita mi. Kabalen, tara na keti Pampanga, mamasyal buung pamilya. Tara na, tara na keti Pampanga, at tumera kata. Tara na. Tara na keti Pampanga, mamasyal buung pamilya. Tara na, tara na keti Pampanga, at tumera kata. Tara na keti Pampanga, mamasyal buung pamilya. Malambat na rin, e ku miyuli king lugar a katmu yang alaala. Malungkut lalu, pamilyang amimiss. Pilang bunduk man ing laut, ditak na mung tiis. Kabalen, tara na, muli ta na king lugar na ning Pampanga. Pakamalan, tara na, kabalen. Ing alaala, kayabing pamilya, masayang barkada, itang tune pamakiabe. Agus ning ilug, asul pule ning banua, istung aganaka mung muli, tumulu ing luha king mata. Kabalen, tara na, muli. Kabalen, kareng kanilang manalbe, kareng unang-una, kareng kang sponsors ko, kareng kang Mami K, Mami K, Kuya Aris, Kuya Aris, salamat. Dakal kayu, apakabisi, pinipun aku, kila aku, kuya, ating bugi natin, ing aldo ngeni, masaya, masaya, kay, asabi ku, alamat keng biyahe, keng pagal, itang yabe-yabe, talaga. Yung mga pagpalit, may surprise. May surprise kay Sir John. May surprise ko, pero thank you, Mami K. Kuya Aris, kareng talaga nang tinagun ngeni. Akit na kayu, miyabe-yabe tamu, Papa Boogie. Pesta na tau keka. Imagine mu, apitipun mu keka. Apitipun mu keka. Wapin, wapin. Dakal salamat kekayu. At kareng pang ikalaganang susuporta king Kapampangan Kantahan, Boogie Natics. E? And taglus-taglus taya mu pu ing pamanalbe. Abengi-bengi, ipangulit tamu. Bali, miyakit na kami mu pu kanyan, kaya nang Monday siya. Wow, Monday na kanyan. At sunod-sunod na naman ring mag-sponsor. No, talagang pipilan-pilan na naman ring mag-sponsor. Saka, dakal salamat pu kekayu, ne. We will be waiting ketang panaun na itamu, abe-abe tamu. Wow, wow, wow. Sana pu tang miuli na, sir. Atin pu nakakasiba. Wow, wow, wow. Ay, anggang aliwa, anggang itamu, pu karela. Wow, wow, wow. Kasi, siyempre, aliwa, ikayu na mu, ikayu mamaril. Itamu naman kanina. Ikami naman mamaril. Di ba? Kami naman babagot. Di ba? Thank you, thank you, thank you very much. Salamat. Yeah. Kareng pu mag-sponsor mu rin pu, ne? Menanyo mu kami 500 na pesos. Correct. Loko na ka na masaya. Correct. Correct. Anjang reta mu keni na mu, ali na maka-abroad. Di ba? Oo. Kinabis mu rin magpa-load, buwan dala rin number kanaku. Ay, dakal, dakal salamat pu. Dakal ku pu. E ku pu sasawa, dakal kayu apasaya. Aku ne, personally, mas sasaya ku makipagkulitan kekayu, uling kaya rin ing kapagayal aldo.